Pandino, pandino quanti siamo, dopo anni arrivano pande, non siamo allo zoo, pande grandi, piccole, medie, luminose, belle, spaziose nonne, prime e seconde, le pande sempre number one, spaziosità, versatilità, peccato ne facciano sempre meno. Poi, la moda non muore mai, brindiamo al panda, gridiamo al panda, cantiamo inni al panda, suoniamo la canzone del pandino, pandino club, pandino lifestyle, pandino disco, pandino news, pandino set point, pandino goal, pandino ice, pandino ice cream, pandino club, pandino real, pandino scassato, quello del pinguino blu, pandino club 1. Attenzione ragazzi, vi faccio vedere, pandino quanti siamo, nuovo episodio, siamo già al quinto episodio, quinto episodio, pandino quanti siamo, avanti così, avanti così.